Veamos cómo se pronuncian algunas palabras en inglés. La palabra gato, por ejemplo, que se escribe cat, se pronuncia cat. Es decir, la A en esta palabra tiene su sonido cerrado. La palabra favor, que también se escribe favor en inglés porque es un cognado, se pronuncia favor. Es decir, que en este caso la A toma su sonido abierto. Pero nos surge un interrogante. ¿Cuándo aplicamos el sonido abierto y cuándo aplicamos el sonido cerrado? Pues la respuesta es bien sencilla. Basta con consultar el diccionario de inglés y ver cómo están separadas las palabras en sílabas. Recordemos que una sílaba, tanto en inglés como en español, es cada golpe de voz que damos al pronunciar. Cuando vemos la separación silábica de las palabras en inglés, encontramos dos clases de sílabas: sílabas abiertas y sílabas cerradas. Las sílabas abiertas son las que terminan en vocal. Las sílabas cerradas son las que terminan en consonante. La regla nos dice: si la sílaba es abierta porque termina en vocal, aplicamos el sonido abierto. Si la sílaba es cerrada porque termina en consonante, aplicamos el sonido cerrado. Retomemos la palabra favor. Al consultar el diccionario de inglés, notamos que está conformada por dos sílabas: fa-vor. La primera sílaba, fa, es abierta porque termina en vocal. La siguiente sílaba, vor, es cerrada porque termina en consonante. Si aplicamos la regla, podemos concluir que la sílaba fa, que es abierta, aplica el sonido abierto, es decir, ei, fei. La siguiente sílaba, vor, aplica el sonido cerrado, es decir, o, vor. La pronunciación final para la palabra favor entonces es favor. La palabra decente, que en inglés se escribe, vemos que el diccionario la separa en dos sílabas: de, cent. La primera sílaba es abierta porque termina en vocal. Por lo tanto, aplicamos el sonido abierto de la vocal e, i. La siguiente sílaba, cent, es cerrada porque termina en consonante. Entonces, aplicamos el sonido cerrado de la vocal e, es decir, e igual que en español. La pronunciación para la palabra decente en inglés es decent. La palabra piloto en inglés se escribe. Cuando consultamos el diccionario de inglés, notamos que nos separa la palabra en dos sílabas. La primera sílaba, pi, es abierta porque termina en vocal. Por lo tanto, aplicamos el sonido abierto de la vocal i, es decir, I. La siguiente sílaba, lot, es cerrada porque termina en consonante. Por lo tanto, aplicamos el sonido cerrado de la vocal o igual que en español. La pronunciación para la palabra piloto entonces es pilot. La palabra perfecto, que en inglés se escribe, notamos que también está conformada por dos sílabas. Ambas terminan en consonante, por lo tanto, ambas son cerradas. Recordemos la regla: si la sílaba es cerrada porque termina en consonante, aplica el sonido cerrado de la vocal. En este caso, el sonido cerrado de la vocal e es e igual que en español. Por lo tanto, la pronunciación para la palabra perfecto en inglés es perfect. La palabra música, que en inglés se escribe, el diccionario también nos entrega la separación silábica para esta palabra, notando que está formada por dos sílabas: mu, sic. La primera sílaba es abierta porque termina en vocal. Por lo tanto, aplicamos el sonido abierto de la vocal u, miu. La siguiente sílaba es cerrada porque termina en consonante. Por lo tanto, aplicamos el sonido cerrado de la vocal i, sic.
La pronunciación para esta palabra es music. La palabra traductor, que en inglés se escribe, al consultar el diccionario notamos que está conformada por 3 sílabas. La primera sílaba, trans, es cerrada porque termina en consonante. Por lo tanto, aplicamos el sonido cerrado de la vocal A. Trans. La siguiente sílaba es abierta porque termina en vocal. Por lo tanto, aplicamos el sonido abierto de la vocal A. Ley. La siguiente sílaba es cerrada porque termina en consonante. Por lo tanto, aplicamos el sonido cerrado de la vocal O. Tor. La pronunciación para la palabra es translator. Aplicando esta regla sencilla, usted ya está en capacidad de pronunciar correctamente un 60% del inglés aproximadamente, considerando que la mayoría de palabras están compuestas por sílabas que se ajustan a este criterio. Otro aspecto importante que necesitamos considerar para alcanzar una correcta pronunciación del inglés es saber la existencia de las combinaciones. Las combinaciones son grupos de letras que se encuentran en la misma sílaba y por lo tanto adquieren un solo sonido. En español existen combinaciones, pero son pocas. Por ejemplo, las sílabas que están conformadas por la consonante Q y por la consonante G, como en queso y en guitarra. Vemos que la vocal U pierde su sonido dentro de cada sílaba. En inglés son varias las combinaciones. Por ejemplo, la unión de la vocal E con la vocal A en la misma sílaba se pronuncia I, como en comer, eat. La vocal E repetida en la misma sílaba también se pronuncia I, como en ver, see. Veamos algunas de las combinaciones más comunes en inglés. La vocal E con la vocal A, cuando están juntas en la misma sílaba, forman una combinación que se pronuncia I. En la palabra comer, por ejemplo, notamos que la vocal E con la vocal A están juntas en la misma sílaba. Por lo tanto, la pronunciación correcta es eat. Igual ocurre con la palabra leer. Si consultamos en el diccionario, notamos que no está separada, por lo tanto es una sola sílaba, donde encontramos la E con la A juntas. La pronunciación correcta para la palabra leer es read. Veamos otros ejemplos. Pico, beak. Bestia, beast. Golpe, beat. Frijol, bean. Carne, meat. Repetir. Vemos que está compuesta por 2 sílabas. La primera sílaba aplica la regla general, es decir, es una sílaba abierta porque termina en vocal. Por lo tanto, aplicamos el sonido abierto de la vocal E. Ri. La siguiente sílaba es una combinación donde encontramos la vocal E con la A juntas en la misma sílaba. Repeat. La pronunciación para la palabra repetir es repeat. Otra combinación muy común en inglés corresponde a la vocal E cuando está repetida en la misma sílaba, como ocurre en la palabra abeja. En este caso, la vocal E cuando está repetida en la misma sílaba se pronuncia I. En este caso, be. Igual ocurre con la palabra dormir, sleep. Veamos otros ejemplos. Necesitar, need. Semilla, seed. Guardar, keep. Ver, see. Verde, green. Tengamos en cuenta que para poder establecer una correcta separación silábica es necesario que consultemos el diccionario de inglés.